Zum Schluss vum Joer kréien net nëmmen d'Premièren en Diplom, mee och déi beschte Schüler aus deenen anere Joergäng. De Gerson war bei der Präisiwwerreechung vun den Élèves Méritanten dobäi. Ganz häerzlech wëllkomm den Owend bei der Präisiwwerreechung un déi bescht Schüler. Ugefaange gouf d'Zeremonie vun enger Ried vum Lucien Thill, Direkter vum Jonge Lycée. Am Feld no dem Lycée verschiddener vun iech nach ganz wäit ewech sinn, am Septième. Dir sidd déi, déi hatt sollen de Defend héichsoen vun der. Bruecht hunn an heiansdo gepickt hunn, dass der déi Leeschtung do bruecht hutt. Och d'Eltere vun de Schüler waren häerzlech agelueden. Voilà, sou vill zu de Präisser. Da. Dir sidd schonn all a Vakanzstëmmung, duerfir grousse Merci, dass der komm sidd. Uschléissend war et un der Madame Spautz, Responsabel fir den Elterecomité. Weidergaang ass et mat engem éischte musikaleschen Optrëtt vun der F-Schülerin Maite Franco. Déi beschte Schüler aus de jeeweilege Joregäng kruten hire Präis. Deuxièmesschüler. Voilà, da kéime mer bei d'Troisièmen, an zwar op der Troisième B. Troisièmesschüler. Catherine Streicher. An da kéime mer nach op d'Fënnef 5, an do hu mer d'Lynn Reuter mat. Quatrièmesschüler. Op der Quatrième 4. Wat méi Schüler beim Iessen am hu, wat méi spannend, wat méi flott gëtt. Ganz grousse Merci! Cinquième Schüler. Nora Feider mat 4 an d'Melissa Friedrich de Silva mat enger Moyenne vun. Dir vergiesst jo net, herno wa mer fäerdeg sinn, gi mer nach do op d'Pyramid, nicht? Da kéime mer bei d'Sixièmen. Sixièmesschüler. An dann hu mer. Da ass et am Lycée 51. Dann hu mer d'Christine Scherens mat 52. Mat 51. An d'Septièmen. De Grégory Thinnes mat 50. 50. Ech wënschen Iech alleguerte sinn a fuert esou virun, loosst et net no, dat gëllt fir déi Kleng grad esou fir déi Grouss. Gudden Owend an nach puer flott Momenter bei eis beim Éierewäin. Villmol Merci, dass der hei waart. Schlussendlech gouf nach eng Gruppefoto gemaach an natierlech gouf et nach e Patt.